Padagos ang satuyang pakikipaglaban sa pandemya. Hatod kan COVID-19 asin sa bagong aldaw kan satuyang pakikipagsapalaran, may mga kaipuhan kitang sundon para mapatinir ang satuyang kaligtasan. Primero, magsulot ning face mask. Pangadua, patiniron ang social distancing ning 6 feet ang rayo sa kada saro. Ikatulo, iwasan magkapot sa mga bagay-bagay, pati naman sa muka, pirming maghugas asin maglinig ning mga kamot. Ikaapat, day magluwas sa harong kung daiman importante. Ikalima, siguraduhon na ang gabos na nagpapasirig sa inyong mga harong para magtaong serbisyo araw kan mga deliveries. Ang nakamask asin malinig ang mga instrumentong ginagamit. Ikaanom, iwasan ang paggamit ng panyo. Mas maray gamiton ang tissue o kaya sanitizer. Ikapito, dai ilaog sa harong ang sapatos o tsinelas na ginagamit sa luwas. Asin, kawalo, protehiran ang sadiri. Tuodon na magkaigwa ng proper hygiene asin mag-exercise para dai dulokon kan helang o virus. Mateta ang kahandalan huli kang COVID-19. Ang lokal na gobyerno, siring man ang national government. Ginigimo ang gabos na medyos tanganig mas solusyonan ang pandemyang ini. Dai inikaya ka sa tuyang gobyerno, kan sa tuyang mga health frontliners, barangay officials, asin ka sa tuyang barangay health emergency response team. Tanganig sugpoon ang virus na darakan COVID-19. Kaya pangapodan ta na sunodon ang sugo kan gobyerno, asin ka sa tuyang health authority. Tanganig magi kitang safe, asin mayo ng madanyara na buhay huli sa coronavirus disease 2019. Ang pagiramdam na ini hatod sa indok ang mga minasunod. Naga College Foundation, Mayor Christopher Lizardo, kan Minalabak, Camarines Sur, University of Nueva Cáceres, Barangay Kagawad Chris De Leon, kan Kabugaw, Milaor, Camarines Sur, Mayor Madali Rove Alfilor, kan Iriga City, Municipal Councilor Shelito Hilado, kan Calabanga, Camarines Sur, Anjana Trading, Bicol Access Health Center, Binleaf Cafe, Asin, and National Nutrition Council Region 5. Paratang napapanahon, tutukaron, mga isyong sisimbagon, programang bayong kinikilingan, serbisyo publikong paaasahan, kasurog, malalaoman, asin, maaasahan, ano man ang oras, daing takot, aramonta, aramonta. Matugang maray na aldaw po sa Indoga Boss. Welcome digdi po sa programang Morning Express. Aramonta Morning Express. Aldaw po ngunyan ning Wednesday, petsa 26 na kan bulan na Agosto 2020. Ano man po ang sa indong ginigibo sa mga oras na iniyo, kami po ang sa indong mga kaibanan. Good morning. Hindi po yan sa One Media TV 48 Naga. Good morning, Mark. Good morning, Miss Ai. Morning, Mark. Maatubang na naman po kita sa sarong aldaw na piriton ta pong maging maugma sa maghapon ta. Magandang umaga po, marahay na aga sa gabos na parahinan nyog. Asin saro naman pong mapagpalang aldaw nin Thursday. Wednesday pa lang advance. Wednesday. 26 na ning Agosto. Dali lang, apat na tumbling na lang. September na. Bare months na, Sir Don. 5 pa. May 31 pa. And 31 is holiday. It's National Heroes Day. Bilis. Madali o sa tapos September na, beer months na. Ma-December na. Imagine ko si Jose Marichan, nagkakanta ni Christmas in Our Hearts, naka-face mask, naka-face shield. It's a new normal. Bagong Christmas, RJ, nagkakanta. Christmas na pangyayari. Madalion lang. Garo data masyado na mati si January hanggang August, di ba? Parang garo mayong magayon na nangyari, Sir Don. Let's see it on positive side. Kasi number 1, buhay pa kita. Pangalawa, ayaw kitang hilang. Makikitang hilang. Among others, yaw ka na sa TV. O tingnan, ilingon nito po mga tugang si Miss Ai. Pwede ba yung i-close up? Ha? Focus mo daw. Ilinga.
Saka ano, Kasi ano siya daradaraga na. taon na po mag-lipstick. Taon na mag-makeup. Ano na, ning garo may bro boyfriend. Ay, iyo po yan ang day totoo. Oli nga daw, yiri. Hiniling pa sa monitor. Iyan, dawa para pa dawa araw ganun mga pangyayari, Mark, dawa araw ganun ang mga nangyayari sa kinaban, kay puwata pa man girari maging thankful. Kumbaga, sabi nga ni Sir Don, hanapon ta si positive side. Maging positibo kita sa aral daw. Gulpi kita ni mga kanya-kanyang problema na inaatubang. Ako may problema na inaatubang. Data, mayo man kaya tao na siguro na may problema. Even ang mga mayayaman. Mas nakula ang problema ninda. May mga problema, di ba? Siguro ikaw, Mark, may personal ka mga problema. Si Miss Ay, may personal man na problema. Kapos sa tuya, may mga problema kita. Alagad, dahil kita makawaran ng paglaom sa mahal na Diyos, mag-arang lang kita. Sabi nga ni Bakit, maghagad ka, tatatawan ka. Ikita pa kaya ng mga tao na ang mga gamgam nga ni, na nagkakaka, nabubuhay, kita pa kaya mga tao. Na may sariling pag-iisip na, syempre kung paano kita mahanap buhay, araw kaya. And syempre, kay puwan sana na, kay puwan sana na mag-iskusar, kay puwan na maghiro, kasi di man yan basta na lang maabot sa ito, yaning atubangan, di ba? Dinalilong mo si Mark. Ako, bilibaw kay Mark maging on TV, off TV. Saludo. Saludo kita, why? Kasi may gusto na maray. Di ba? Di nagtuturog. Di nagtuturog. Lugan mo niya, may apat na naman na bago ning commercial na madagdag sa tuya. Di ba? Kaya si Mark, pag ang maagom kaniyo, maswerte. Di ba? Kasi at his young age, gulpi nang naipundar. Agum mo na lang ang mayo pa. Kaya, ano pa? Sana all. Anyway, iribanan kita digdi sa One Media TV 48 Naga sa paghatod man po kan mga mainit na mga bareta sa lado lokal, lado nasyonal, international, sport, asin sa showbiz. And syempre po, katakod kan mga bareta. Igwaman kitang iba pang mga bareta sa business news, health, asin iba pa, na share tong madaranin adal, informasyon, asin entertainment. And matugang sa headlines po kan mga bareta na sa indong maantabayanan digdi sa One Media TV 48 Naga sa programang Aramonta Morning Express. Vice President Lenny Robredo nangapuda na dagdagan ang ayuda sa mga negosyo asin nawa ra ning trabaho. Aram mo ini yung pangapuda na ini yung Lenny napapanahon kasi more on kung marumduman niya to kasi mga nainot na mga aldaw. Kasugma. Nitong mga nakaraang linggo, nakasama natin sa ilang pagpupulong ang mga gulpi naman mga pronouncement, araw kaya, ang hinanap mo niyang kantao, ito yung pagdumamay, sabi ni BP Lenny, dagdagan na lang ang ayuda sa mga negosyo, sa mga nawaran ng trabaho, sa paikang gobyerno nasyonal, yan ang yan. Kasi kung aram taman po baga na sa panahon ngunyan, kumbaga dakulo na negosyo ang nalulugi. Actually, dakulo na nga ning nagsara. Ultimo nga ning mga darakulang negosyo nagsasara. How much more pa si Saradit? Tapos man duman sa mga nawaran trabaho, siguro deserve man talaga ninda na tawalan ning ayuda kasi araw gani kayan. Kita baga si mga nagtatrabaho na nagtatax. So, siguro sa panahon ngunyan tapos kita mayon trabaho, syempre no work, no pay. So, masakiton, paano kita makakasurvive kung mayo kitang kita? Orog na Sir Don and Ma'am ay si mga nasa night business, mga inuman, talagang kadakulo mga minsan gusto na nila mag-give up, araw kitong nakaulay tang sarong mapa-commercial sana before, pero araw sa pandemya, minsan nga gusto niya na dang isurrender sa iyang pwesto na inot monthly, sinda nagbabayad kang sa indang pwesto, pero si mga naglalaog na customer, limit lang. Inot na limit lang. Minsan may time na may van pa. Bawal pa baga talaga Sir Don and Ma'am ay magpalaog. Okay lang, sabihan na lang kung nagdadala man siya, pwede man extend.
tangay makatabang kita. Tanganig na ma-advertise na siya, di ba? Kasi kita man dito sa One Media, dahil man po kami ito yung pandopirak na sobrang strict. Sa kwarta, di ba? Pwede na po yung pag-urulayan sa paagikang sa tuya ng mga account executive. Ara mo, do ang istasyon siyempre nabubuhay sa mga commercial, pero hinihiling naman po ang kapasidad. Kasi, sige, ex-delta, malay mo pag-abot kang panahon, mag-okay na, magkaigwanan ng kita, at least naman kita malilingawan na may One Media na nagtabang kan oras na mayong-mayo sila, diba? Kung ano po kaya, kung may hiling ta sa mga business, kumbaga, dakulon sindang expenses, araw nga ni, kaya si monthly rental ninda, saro pa si pang pasahod ninda sa mga tao. So, nag-aasa man lang sinda, duman sa kita ninda, sa halimbawa sa pagkakabanggi, araw nga ni, kaya igwa kitang curfew. Kumbaga, bawal ang group drinking. So, talagang, imbis na maluwas ka, duman ka na lang sa harong. Gulpi na talaga, gulpi na ning nagsarara ng mga kumpanya. Igwa kita mga barkada, oo. Na nagsarara aron hindi sa mayon. Diba? Sa ito sa Rodyan nakakanan, ito exotic food. Diba? Ito haloy naman to. O nagsarangon niya ta, mayo man talaga ning nagraralaog na. O kaya si iba mga online sellers na sana. Si iba din na ning mga produkto, pig online na lang, diba? Kaya iyan ang mga mga pangyayari ngunyan ang mga panahon. Sa iba pang headlines, sa tuya po ning mga barata, dumang babae na suicide bomber ang nasa likod kan Hulo Twin Blast. Ini yung makamundo iniyo Misay and Mark. Nasa kung ko napapasala 14 ang binawian ng buhay. Asin nagkapira ang irido matapos na magsabog ini yung Hulo Sulu, nakakamundo nasa panahon kita ning pandemya, hindi at igwa pa ning mga araw kaya ng mga tugang ta na nag-iisip na ikakapahamak ang iba. Mark and Miss Ay. Opo, kumbaga sobrang nagtitios na nga ni kita, araw nga ni kaya ng iba mayo ng mga trabaho. Pero igwa pa talagang mga tao na day taaram kung taano ka ni ang kaisipan ninda. So, dakulon pang nadamay, paano na lang si mga pamilya kadto. So, herak, pati yung mga negosyo duman na apektado, parang sana man lang magkasararo na lang kita, magpadangatan, ba kung araw ka iniyo, di ba Mark? Dakulon as ang nawaraan duman, inot na inot si mga pamilya, kaya itong mga inaasahan na mga breadwinner, kaya itong mga militar, mga satuyang mga Philippine Army, lalong-lalo na itong mga ibang mga negosyante na yaraon duman mismo sa area kang pagsabog dyan sa Hulo-Sulo. Tapos inot na inot. Sabi da nga ni kay itong mga urulay-ulay, baka da sinagibo kayan garumayo ngayang mayong apod kayan, mayong puso. May mga nadamay na mga inosente na daay man dapat sinda. Kung may anggot duman sa iba, iskuta na daan, kung may puso man, garo bako duman sa area na mismong sentro, na dakol pa ang maapektaran, dakol ang madadamay na mga tao. Kaya kung mahiling ta sa mga footage sa Sir Don and Ma'am ay talagang maturtereste. Oo, hello mo. Grabe ba si moske, simbahan, si mga public places, dakol mahiling ta. Sabi ko ay subago, 14 ang binawian ng buhay and 75 na iba pa ang nairido. Grabe, nakakamundo ayan yan ang mga hubin pa ano ba mga naisip kayo may nabasa ako sir doon garo kaya before garo may history sinda na garo baralusan something ang ninda ang naging rason kaya arog kayo ang nangyari. Pero to the extent na madadamay ang ibang tao, di ba? Lalo na kung may mga aki na amay palang pigputulanan ninda si magiging puturukan si aki. Garo makahirakon man na maray. May atrasan tumatugang sa iba pa po na mga headliners sa yung mga bareta curve flattening maaabot kung masunod na publiko sa health standard. Ini yung health standard na naman. Araal daw, iyon na lang yan. Papangabuda na magsunod.
Pag sinabing curve flattening, ito ni yung pagbaba or pag-maintain kang curve or pagbaba kang curve. Abot sabihin, sa kada aldaw, nagkakapira na sana ang kaso. Marurumduman ta ka nagtalikod ng mga aldaw, ang bareta niya to, Mark and Misay, na sabi kang UP, itong pag-aaral mo sa UP, na by September, by the end of the August, ang magiging bilang kang COVID is 150. 150. Sa kunyan, 140. Almost magto 200 na sir doon. Mag 200 na, di ba? So, exceeded naman sa expectation kang UP. So, masaki ito na hilingon na garo mag-flatten ang curve, di ba? Kasi araal daw nasa 3,000, 4,000 ang mga kaso. Kaya iniyo sa mga iniling na rason kan medical team or health health personnel na dahil nagsusunod sa mga health protocols, which is tulos na naman yan, di ba? Mapuuna naman yan sir sa barangay, syempre sa sa Laog Kang Harong, si disiplina. Pagabot naman sa barangay, makontrol din si mga na mamanuaan dumaan, tapos saro pa digdi sa city. So siguro pa ulit-ulit na lang kita aramtaman kung ano ang mga dapat ang gibuhon. Sana talaga magsunod kita arog nga ni digdi Sir Don and Mark kan subanggi din na naman digdi sa Naga. Pira na naman po ang nag-positive. So makamundo talaga na bareta na arog kaya na kumbaga daita garo kaya nagluluwas ta kadakulo nagpa-positive. Garo daita talaga nasusunod si mga health standards. Sa mga protocol. Actually nga ni sir, yun naman lang yan, execution na lang kaipuan. So, magdahog ka lang sa masa radyo, social media, yaon na si mga pagirumdom, yaon na si mga dapat ang gibon. Pero ang sa tuwing mga himano minsan dahil sinda takot talaga, dahil sinda aware na sa aram nindang dakul ang mata. Once na tamaan ka sa saro, pamilya mo, bako na sana sa imo, pamilya mo na sana ang sa imong isipon. Once na nagdara ka yan sa pamilya mo, ubos yan, sa Laog Kang Harong, sa kung kamo naka-star pa duman sa mga sityo, sa mga compound. Yung pati kung yung magpuri at mahiling ta, nagkakapira sa mga sa mga apektado ngunyan kang virus, magparamilya. Si ina, si ama, or madalion ang transmission. Madalion mag-transmission. Kaya nakakatakot. Kaya sabi nga nihan, kaya kang mag-ingat ka. Dahil kang magparasain-sain or pag nag-atubang ka ngayon sa tao, face mask ka and face shield ka. And then maintain the 1 meter social distancing. Kasi sa araw ta na kita ang nasa luwas, kita man lang madaraning kapahamakan sa pamilya ta. Lalo na kung may mga vulnerable kitang kay sa araw. Ako may 9 years old ang akin. Si Mark, ikot siya ng kambal na mga pamangkin. Diba? O si Misay, may tulong aki. Pero derisa. Sa kasaro patabi, Mark and Sir Don, igwa kaya po kita ning mga kababayan na mga madudunong talaga na minsan masabi pa yan, sisimbagon ka pa na, paano ngaya kami mabubuhay kung yun na lang ngayon ang pagpaparaanuhon mi? Paano ngaya ang pagkakan mi? So mayo man bagang problema maghanap buhay, mayo man problema magluwas. Magsunod lang. Sabi na nga ni Jay, na grabe ang sakripisyo kan sa tuya ng mga frontliners, Jay. Kaya dapat na dahito mantig sayang. Dahito pig sa sayang ang senda ning kapagalan. Mahiling ta nga ni nagabusinda naka-PPEs, di ba? Garo man lang yan mascot na ang pagmati kaya mainito na maray. Pirang hours ninda dyan na naka-PPEs, di ba? Kaya baga minsan may hiling mo pag tinanggal ninda si mas ninda, garo may may apot may bakat na siyang mas. May mga bakat na. Saka sa ngunyan, dahita aram, dakulo na baga sir doon ang dakulo na ang nagsakripisyo. Dakulo nang nawara, dakulo nang pareta ta pira ng medical ang binawian ni buhay, di ba? Sa enterong Pilipinas because of COVID-19. Sabit nga ni, kita ordinaryong tao, sinda nga ni, mga medical staff, pero dahil ninda kayang alagaan si sadiri ninda. Paano pa kita na
Sinda mas may aram sinda. Alagaan ang term. Maprotehiran ang sadiri. Protehiran ang sadiri. Kasi paano ninda, paano ta puprotehiran ang sadiri ta na kung sinda nga ni, nga ni mga medical practitioners, nasasakitan sa paglaban dito sa COVID kasi daw, para paano may nagkakaarapektuhan. Kaya dito pagsayangon mga tugang, dito pagsayangon Miss I and Mark, ang kapagalan ka sa tuyang mga frontliners. Mabuti ka pa, nasa bahay. Sa natutulog mong anak, ikaw ang nakadantay. Ramdam ng pamilya mong sila'y may karamay. Samantalang kami, isang paa nasa hukay. Ewan ko ba kung bakit ang daming nagre-reklamo na tila yung bahay nila parang isang impyerno. Na kahit anong bawal, ipipilit yung gusto. Naisip ko tuloy, sulit ba ang pagod ko? Sulit ba ang magsalba ng buhay ng iba? Sulit bang harapin ang kalaban na hindi namin nakikita? Kalaban na maaaring nasa loob ko na at pinipigilan kong hindi sa iyo maipasa. Bago ka magreklamong sawa ka na sa sardinas, na dahil walang nightlife, parang ikaw na yung pinakamalas. Gusto kong malaman mo yung hirap na dinaranas ng mga nakikibaka para ikay mailigtas. Alam mo ba yung pakiramdam ng pinandidirihan? Na walang gustong kumausap sa'yo kasi taga-ospital yan. Na kailangan namin ipagpatuloy yung sinumpaang katungkulan na kung mahahawa kami bukas ay walang kasiguraduhan. Alam mo ba yung pakiramdam na takot ka? Pero sa harap ng pasyente, hindi mo pwedeng ipakita. Eh yung sarili mong anak, hindi mo makamusta dahil busy-busy kang asikasuhin yung iba. Kung naririnig nyo lang yung kabog ng dibdib ko sa bawat balitang may doktor na yumao na tumataas yung bilang ng mga positibo at madadagdagan pa yan dahil sa kakalabas nyo. Ilang doktor pa ba ang sasapit sa kamatayan? Anong paliwanag ba para maintindihan na manatili lang kayo sa inyong mga tahanan ay nagampanan nyo na ang ambag nyo sa bayan? Gusto ko pang masilayan ang bukang liwayway. Gusto ko pang akapiling ang mga mahal ko sa buhay. Lahat ng tapang na meron ako ay nakanda kong ialay. Pero katulad po ninyo, ayoko pang mamatay. Mga headlines kan sa mong pagbabareta, bareta kita sa business, DTI Kamsur nagpaaviso man na nasa 75% muna ang capacity kan mga negosyo arog na kan salon, as in barbershop, katagod man kang nagpapadagos na COVID-19. As in sa headlines man kasang pagbabareta sa human interest, Ironman Hall of Armor ni Yexel Sebastian for sale sa kantidad na 1.4 million. As in sa international news, nasa 70 katao na posibleng natrap sa gumuhong apartment building sa India. As in sa lado man kang karawat, birthday kang nagada na si Kobe Bryant, tigirumduman kan sa iyang mga fans, as in sa iyang pamilya sa bilog na Kinaban. And para man po sa satuyang health tips, broccoli as in cauliflower laban sa cancer. Yung broccoli, masiramin. Chapsuy. Beef broccoli. Kasi paborito yan ni Han.
beef broccoli in ano to? Beef broccoli and oyster sauce. Di ba? Kung ano daw. Garuma lang yan. Sir Don. Pag may beef. Pag may yung beef broccoli lang. Ginisang. Beef broth. Okay. Para man po sa Satuyang Beauty Tips, maitom na kilikili, paano ini mapapaputi? Ang kilikili nga, maitom. Paano ang mukha kung maitom? Paano mapapaputi? Mas okay na lang na mas maitom ang kilikili. Dahil man, Kumbaga, nahihiling. Nag-react si Alex. Makuha ka, gano'n naman ni others. Nauugma pati. Buong hawak. Paano pag buong hawak pala? Nauugma pati ko dyan sa mga picture ni Alex baga sa Facebook. Ano niya, tutugang? Hindi. Sabi nga ni, may share naman si Alex. Ang sabi ni Alex, ang hirap maging gwapo. Pangyayari niyo. At yan, Garo showbiz. Oo, garo showbiz. Anyway. Kaya ang showbiz na po ngunyan, pagpapa-opera kan sa iyang lola, emosyonal na pig-istorya ni Sian Lin. Oy, bago ka magpadago smart ka, paabutan ko muna ng good morning, mga nag-antabi po sa tuya dyan sa Banwaning Kamaligan, Camarines Sur. And thank you po sa indong pag-antabay dyan sa Kamaligan, Camarines Sur. And also, dyan po sa Calabanga. And sa mga inabot po sa tuyang signal, sana po magpumati mo sa kang pag-text sa 0946-946-9824. Ano, yan po na ilinin po. Ini po. Ayan. 0946-946-9824. Ayan. Text mo ka mo dyan. Malay po nindo. Tawanan mo ka mong load. Malay pa man lang. Hindi pa man sure. Yan. Saka malay mo, may magtao pa itong mag. Yan. Diba? May mag... Saka mga basta sir, ang ninda, September 1 niya o nagabos. Saka mga GC. Pado ta, si Cord ta, si Mag. Sinda lang. Maray na. Hindi po, si Mr. Adorable. Yes. Ano ta? Adorable o adorable? Adorable ang sa iyang apelido. Ang pangarang kang enterprises na Mr. Adorable Enterprises. Sa pangaran pa lang, adorable. Mr. Adorable Enterprises. Diyan yan makukuha sa may ano yan, sa may diyan sa may Blooming Treat. Yan. Naga City. Oo. Pagsasadire ni Sir RR saka si ni Ma'am Yeng. Oo, kaya po kung kamo igwaning mga kaibuhan na mga pang-print na araw kang ito yung mga lanyards, di ba? Mga mugs. Personalized. Mga ano yan? Personalized or customized. Mga ngunyan, uso ngunyan, ito yung mga may ireregalo ka, ano yan, mga customized, di ba? Even t-shirt printing, di ba? Meron din sila. So, maantabayan lang po ni Derek D. Sa Satuya. Saka nagigibo pa sinda sir doon ng mga keychain, kung anong gusto mong design, yan. Anyway, ang mga detalles kan mga headlines sa samong pagbabareta, sa samuya pong pagbabalik. Kaya po mag-antabay digdi sa One Media TV 48 Naga, madadalan po sa Converge Digital Channel 23, Analog Channel 44, DCTV Analog Channel 23, and Digital Channel 10. And sa free-to-air man po, Channel 48. Duman sa, duman sa mga nagdadalan po sa cable, kung medyo po malabo ang satuya ng, ang reception po nindo, pwede po kamo magpaabot ng reklamo sa Converge, sa DCTV, asin sa iba. No? Pero kung sa free-to-air po, malabo pa nga mo lang, kawan po nindo antena nindo. Di ba? Kasi personal experience mi po yan sa muya po sa Milaor. Malinawan po ang free-to-air TV. Even So, sa Calabanga. sa Calabanga, sa San Fernando, Kiburak, sa San Fernando, sa Indo, sa Magaraw. sa Magaraw din po. Basta may halangkaw, may outdoor antenna. Sa Indo, man, so, malinaw, kaya, saan pa ka mo? So, One Media na. Now na. On the go. On the go. Kaya mga nito pala na sa, ano rin to? Saturday Sa po. Saturday, general orientation po ka CBA, ka Naga College Foundation. Kaya ba nito si Sir MD and si Ma'am Sandy. Hindi po yan sa One Media TV 48 Naga. Ano oras, Jay? Oras, alas 8 nin pagkaaga hanggang alas 9 nin pagkaaga. Hindi po yan sa One Media TV 48 Naga. Madadalan po yan sa TV as in
naka-simulcast man po siya sa FM and sa Facebook Live. So mabelta po kami, pakalisan na po kan mga nagkapirang pagirumdum. Paratang napapanahon, tutukaron, mga isyong sisimbagon, programang bayong kinikilingan, serbisyo publikong paaasahan, kasurog, malalaoman, asin maaasahan, ano man ang oras, daing takot, aramonta, aramonta. Padagos ang satuyang pakikipaglaban sa pandemya. Hatod kan COVID-19 asin sa bagong aldaw kan satuyang pakikipagsapalaran, may mga kaipuhan kitang sundon para mapatinir ang satuyang kaligtasan. Primero, magsulot ng face mask. Pangadua, patiniron ang social distancing ng 6 feet ang rayo sa kada saro. Ikatulo, iwasan magkapot sa mga bagay-bagay, pati naman sa muka, pirming maghugas asin maglinig ng mga kamot. Ikaapat, day magluwas sa harong kung daiman importante. Ikalima, siguraduhon na ang gabos na nagpapasirig sa inyong mga harong para magtaong serbisyo araw kan mga deliveries. Ang nakamask asin malinig ang mga instrumentong ginagamit. Ikaanom, iwasan ang paggamit ng panyo. Mas maray gamiton ang tissue o kaya sanitizer. Ikapito, dai ilaog sa harong ang sapatos o tsinelas na ginagamit sa luwas. Asin, kawalo, protehiran ang sadiri. Tuodon na magkaiguan ng proper hygiene asin mag-exercise para dai dulokon kan helang o virus. Mateta ang kahandalan huli kang COVID-19. Ang lokal na gobyerno, siring man ang national government. Ginigibo ang gabos na medyos tanganig mas solusyonan ang pandemyang ini. Dai inikaya kan sa tuyang gobyerno, kan sa tuyang mga health frontliners, barangay officials, asin ka sa tuyang barangay health emergency response team. Tanganig sugpoon ang virus na darakan COVID-19. Kaya pangapodan ta na sunodon ang sugo kan gobyerno, asin ka sa tuyang health authority. Tanganig magigitang safe, asin mayo ng madanyara na buhay, huli sa coronavirus disease 2019. Ang pagiramdam na ini hatod sa indok ang mga minasunod. Naga College Foundation, Mayor Christopher Lizardo, kan Minalabak, Camarines Sur, University of Nueva Cáceres, Barangay Kagawad Chris De Leon, kan Kabugaw, Milaor, Camarines Sur, Mayor Madali Rove Alfilor, kan Iriga City, Municipal Councilor Shelito Hilado, kan Calabanga, Camarines Sur, Anjana Trading, Bicol Access Health Center, Binleaf Cafe, Asin, and National Nutrition Council Region 5. Customized shirts ba ang hanap mo? Huwag ka nang mamroblema. Sagot na yan ng Unique Clothing. Meron silang customized polo shirt, round neck, long sleeves, at marami pang iba. They also offer printing service, silk screen, embroidery, and sublimation. Lahat ng gusto mong style and design, sila na rin ang bahala. Unique Clothing, matatagpuan sa Caloocan City. Owned and managed by Mr. Bernard Duron. For inquiries, tawagin lamang ang cellphone number 0926-065-5584. Unique Clothing, sulit na, unique pa. Naga College Foundation Incorporated, College of Engineering, home of the top-notchers. Online enrollment for freshmen starts June 1, 2020. Minimum requirements for online enrollment are scanned pictures of report card, PSA birth certificate, 2x2 ID picture with white background. Minimum down payment is 2,000 pesos only. Visit the NCF College of Engineering page for more information. Be one of us. Be a Tiger Engineer. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni Kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa Angela. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa Angela. Halika na,
sa Anjena. Lahat ng yan matatagpuan sa Anjena Trading. Anjena Trading. Lahat ng kailangan mo, andyan na. Ang Anjena Trading ay matatagpuan sa Win-Win Mall Diversion Road, Naga City at sa second floor ng Grandmaster Mall, Central Naga City. Bisitahin rin ang Anjena Trading sa Iriga, Baaw, Ligao, Pulangi at bukas na rin ang Anjena Trading sa Nabwa, Camarines Sur. Tara na! Andyan na! Anjena Trading. Ang Anjena po ang one-stop shop ng bayan. Everything na hinahanap dito, yaon na sa Anjena. From school and office supplies, furniture, appliances, and mga home essentials. And syempre, mga health and personal care like masks and disinfectants, etc. Yaon na dito sa Anjena. For a minimum of 3 items, you'll get them at a lower price. Sa Anjena. Iraron po kang bagong normal, may mga protocol na susunodon sa paglunad sa mga pampublikong bihikulo. Hasta day po nawawara ang COVID-19, manunutaran ang pagpapasunod sa 50% capacity kang mga bihikulo, tangaring maobserbar ang physical distancing. Day man po malingaw sa tamang paggamit kan face mask, kinakaipuanan man ang pagkaagning footbath as in disinfectant o sanitizer. Sa paagi kan mga pagsunod sa health protocol na pinapautob kang interagency task force sa paggamit kan mga pampublikong transportasyon, makakatabang po ini tanganing malikayan ang pagwarakan virus. Ini po si Mayor Chris Lizardo kan Banwaning Minalaba, Camarines Sur, nagpapaabot po sa indo asin nangangapudan na pagtarabangan ta po na labanan ang COVID-19 asin ang pagkuriyat kay ni. Taga-Banwaan po ng Minalabak, saka sa mga pagtarayid na Banwaan, kung mapipwede po, mag-dinner muna kita sa Laugkan Harong, kung mamanggitang mga transaksyon sa luwas. Lalo na po duman sa mga senior citizen, saka sa mga aking nag-iedad 21 anyos pababa, na kung mapipwede sa Laugkan Harong. Ano po? Diyos mabalos po. Gulpis sa tuya ana dit sa mga nadadalan, nadadangog, asin mga nababasa sa mga bareta araal daw, manunungod sa coronavirus disease o COVID-19. Igwapang nadadagdag sa mga listahan kana apektuhan kan helang na ini. Kaya man, padagos ang satuyang pagirumdom sa satuyang makaimanwa, maging kalmado asin maging alerto. Siring man magtaon tamang informasyon hali sa mga nanunungdan. Pagirumdom niya to na ugalion na perming magugas ng kamot gamit ang tubig asin sabon. Magamit din mga alcohol-based sanitizer. Iwasan ang contact sa mga hayop asin mga taong may sintomas kan helang na ini. Maggamit ng tissue o malinig na panyo kada paghatsing. Mag-inom ng gulping tubig. Magkakan nin mga masustansyang pagkakan asin siguraduhong maray ang pagkakaluto kani asin tulos na magpakonsulta sa pinakaharaning health facility kung may abo, sipon, kalintura asin iba pang sintomas kan helang na ini. Simple sana ang mga lakdang tanganig sa tuyang maprotehiran ang sa tuyang mga sadiri sa COVID-19. Alagad na kulang maray ang tamang kani tanganig dai na magkuriyat ang helang na ini. Ang pagirumdum na ini hatod sa indo kang One Media TV 48 Naga, 105.5 Idol News FM. Maratang napapanahon, tutukaron, mga isyong sisimbagon, programang bayong kinikilingan, serbisyo publikong paaasahan, kasurog, malalaoman, asin maaasahan, ano man na oras, daing takot, aramonta! Batugang padagos kamo nga nagaantabay, igdi sa One Media TV 48 Naga, oras siya sa bilog na Pilipinas, 53 minutos. Bakali sa pong alas 6 nin pagkaga, ang oras sa sa Indo kang Anjena Trading. Located at Win-Win Mall, Diversion Road, Naga City, and second floor Grandmaster Mall, Naga City. Visit Anjena Trading at Iriga, Bao, Ligao, Pulangi, Nabwa, and Calabanga, Camarines Sur. Sa detalya sa kita sa tuyang mga bareta, inututahan mga bareta sa lado nasyonal. Formal lang na isumiter sa Kamara kan Department of Budget and Management o DBM ang historic na 4.506 trillion pesos para sa 2021 National Expenditure Program o NEP. Sa tao kang COVID-19 pandemic, personal nagpasiring si DBM Secretary
Wendell Avisado sa plenaryo kang Kongreso para isumiter ang NEP sa liderato kan Kamara sa paingenot ni Speaker Alan Cayetano. Sigon kay Secretary Avisado, 9.9% na mas salangkaw ang pinagtutulod na pangnasyong pundo para sa masunod taon kumpara sa General Appropriations Act ngunya na 2020 ninuli naman sa COVID-19 pandemic. Kaya man pinaglangkawan ang nasambitan ng pangnasyong pondo sa 2021, ninuli inisusog sa naasin masustain ang efforts kan gobyerno sa pagsimbag sa epekto kang epidemya. Kamauotan manindang mapamarahay ang healthcare system, masiguro ang food security, magkaigwaning labor-intensive projects, mapamarahay ang digital economy asin man matabangan ang mga komunidad na makabuhat asin man mamuhay sa tahaw kang COVID-19 health crisis. Ininulit ang tema nindangunyan para sa 2021 proposed national budget. Iyo ang Reset, Rebound, and Recovery. Nagtitinir pa magraray top agency na may pinakadakulang pundo o sa masunod na taon ang Department of Education sigon kay Avisado. Iniman para siguro na mayong problema sa lado kan edukasyon dawa pa igwang pandemya. Makakaresibing man in dakulang pundo ang Build program para mapakusugpang lalo ang infrastructure development asin pinaglalaoman na makakataon ng gulping trabaho lalo nang unyan na ribo-ribo ang displaced workers. Sa iba pa barata sa lado nasyonal, pinagbabasol ka non-government organization NGO ang posibleng clustering asin man paglangkaw kan bilang ang COVID-19 sa workplaces o kahit sa mga pigatrabahoan, inulisubot sa sabi ning dai kang gobyerno na hilingon ang kapakanan kan mga obrero. Paliwanag kang Institute for Occupational Health and Safety Development, dai bastante ang mga ginibong guidelines sa ipinalawas ng gobyerno para man sa kumpanya para mapugulan ang infections matapos natugutan ang resumption sa operasyon. Tinawan doon ni IOHSAD Executive Director Nadia De Leon ang paglangkaw sa bilang kan infections sa mga workplaces. Nagpapailing sa ng ligtas o bakong ligtas ang mga opisina kung sain ang duwang guidelines sa ipaniluwas ng gobyerno ang daiman maprotehiran ang mga obrero hali sa nakakagada na helang. Erot naman ay pinagsuko ng Department of Trade and Industry asin man Department of Labor and Employment sa large and medium size companies na mag-alok ng shuttle services sa indang mga empleyado para daiman mag-commute ang mga ini. Pero didi kay puwan man na maglaag ng temporary isolation facilities ang mga nasambitan ng mga kumpanya para sa mga empleyado nagpapaling ng sintomas kan COVID-19. Sinunod sa tas pagkalasyado ni pagkaaga sa iba pa mga barata sa lado lokal, kung ano nga ito ang primerong informasyon. Halit sa Idol News FM, ordinansa na mataoning tulos sa trabaho, asin man kita para sa mga Nagueño, inaprobaran na ni Mayor Nelson Ligacion. Ang bilog na detalye sa report na Idol Irvin Realuyo. Dagdag na trabaho at pagkakakitaan ngayon ang nag-aabang para sa mga Nagueño na nawalan ng trabaho ngayong pandemya. Matapos na maaprobahan ng sangguniang panlungsod ng Naga at ni Mayor Nelson Ligacion ang City Ordinance No. 2020-79 o ang Naga City Community Employment Program o NCCEP. Sa ilalim ng naturang ordinansa na pinandahay ni City Councilor Joselito Del Rosario, maglalaan ang LGU Naga ng 10 milyong pisong pondo sa rehabilitasyon at pagpapatrabaho ng iba't ibang mga pasilidad sa buong lungsod ng Naga na tiyak na makakapagbigay ng agarang trabaho at kita sa mga Nagueño, lalong-lalo na sa mga nawalan ng trabaho ngayong may kinakaharap tayong pandemya na hatid ng COVID-19. Ayon kay City Councilor Del Rosario, ang naturang ordinansa ay isang pangmadaliang solusyon upang matugunan ang pangangailangan ng mga empleyadong nawalan ng trabaho ngayon. Maaari umanong maidulog ng mga Nagueño sa LGU ang proposed community public infrastructure, facilities at public spaces project sa pamamagitan nga ng tatlong paraan. Una umano ay ang pakikipag-ugnayan sa kanilang mga barangay official na sila namang magpapaabot ito sa LGU. Ikalawa ay ang pagguha ng litrato at pagpapadala nito sa social media accounts at pages ng LGU. At ang ikatlo naman ay ang pagdulog mismo sa mga department heads ng City Government of Naga.
Oras na maaprubahan ng alkalde ang isang proyekto, ay kaagad naman itong ipatutupad kung saan makakatanggap ang mga empleyado ng sahod na katumbas ng prevailing regional minimum wage na 310 pesos kada araw. Ang naturang ordinansa ay bunga ng walang tigil at patuloy na paghahanap ng paraan ng lokal na pamahalaang panlungsod at ng sangguniang panlungsod ng naga ng mga hakbang kung paano mapapagaan at matutugunan ang mga pangangailangan ng mga Dagueño, lalong-lalo na ngayon na napakahirap na kumita dahil na rin sa ipinatutupad na community quarantine. Katuwang ni Councilor Del Rosario sa pagpanday ng naturang ordinansa, sina City Councilor GL Oying Rosales, Councilor Miles Rakid Arroyo, Councilor Greg Abunal, at Councilor Elmer Valdemoro. At yan po ang putok na balita mula dito sa Bicol Idol News Center. Ito po si Idol Ervin Rialuyo. Para sa mas pinagkakatiwala ang himpilang 105.5 Idol News FM Naga at ang 89.1 Idol News FM Legazpi. Sa Bicol, Idol! Informasyon, mientras na tumatugan sa iba pang detalyas sa tuyong mga barata sa lado national pamad, giraray kinonfirmar ni Philippine Army Chief Lieutenant General Cerilito Sobihana na duwang babaeng suicide bombers ang nangenot sa madugong hulot twin bombing incident sa Hulosulu. Na mga individual, mantang 75 man ang irido. Deman na oday pakaibanan sa bilang ang fatalities ng duwang suicide bombers. Sa sarong text message na ipinadala ni Sobihana sa media, binisto kani ang duwang babaeng suicide bombers na si alias Nana Mula sa probinsya Kambasilan asinman agom ni Norman Lasuka, ang kainatinot ng Pinoy suicide bomber na nagsalakay sa kampo kang 1BCT kang Philippine Army na si alias Inda Nay hali sa Sulu. Alagad naglipat sa Tawi-Tawi asin agom kang nagadan na si alias Abu Talha. Si Abu Talha ang conduit ng International Terrorist Group na ISIS. Ibinunyag man ni Sobihana and paayag man na Sobihana na ang duwang babaeng suicide bomber iyo ang target kang grupo ni Major Marvin Indamog na ginadan kang siyam na pulis kang June 29, 2020. Ipinagiramdom kan Department of Health o DOH ang importansya kan pagsunod sa minimum health standard bilang liabe sa daiman na pagkuriyat kang coronavirus disease o COVID-19 sa Pilipinas. Ipinahayag ini kan DOH matapos ang sabiyon kan mga eksperto halis sa UP Octa Research Group na posibleng maplate na ang curve kan pandemic sa nasyon sa pagtapos kan Agosto o kaya kan bulan na Setyembre. Sa nakalihis na haros 8 bulan na pagatumbang kan estado sa pandemya, gulpi naman ang nagibok ang gobyerno para respondihan ang mga sitwasyon. Ang mga bagong kaaraman manunungod sa virus ang nagsirbing gabay para makabilog ng polisiya ang mga otoridad sa contact tracing, referral and confirmed patients, isolation facilities, asin man hiring ng healthcare workers. Nagtutubod ang Department of Health na pwedeng magbago ang sitwasyon depende sa kasimbagan. Asin man pagsunod kan publiko sa rekomendasyon kan mga eksperto. Sigon kay Dr. Guido David kan research group kung matinir na ang Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ sa Metro Manila, asin apat na kataray ng mga probinsya marisulta ini ning paghaloy kan pagkuriyat kanelang kasabay kang pagtapos kan Agosto. Idinagdag pa kan eksperto dawa ano man na kahaloy o ka-flat kan curve, abuton pa man hanggang 2 bulan para man maabot ang very manageable level kan COVID-19 cases. Kinaray naglatag nin mga rekomendasyon si Vice President Leni Robredo para maging batayan kan pagresponde kan gobyerno sa krisis kan na epekto kan COVID-19. Iniman na bakong enot na beses na nagtaon instruksyon na Vice Presidente. Kung magigiramduman sa iyang bersyon kansona, nagkapirang guidelines man ipresentar kani sa gobyerno. Nagpadaraman ng surat si Vice President Leni Robredo sa Malacanang at si Department of Education na naglalaman kan rekomendasyon sa COVID-19 response asin pagbalik eskwela.
Ang panibagong ulat sa bayan ni Robredo nagsentro sa importansya ng pagbuwelta. Asin pagpapatinir na kumpiyansa ng publiko sa tao kang pandemya. Ini man kaya maserbing tulay para maging matatag ang mga namamanwaan at sinman makatindog sa ekonomiya. Sigon sa Vice Presidente at sa kamot ng gobyerno ang pamamayo para mapamarhay ang estado daw may kinakatubang na krisis. Binalikan man kang Vice Presidente ang sa iyang mga rekomendasyon para sa mas epektibong paghanap ng datos, contact tracing, ayuda sila na buhay sa mga pobre para nawaran ng trabaho, asin man nag-oroling OFW asin sa radit na negosyo. Oras na tumatugan sa entero Pilipinas, 4 minutos na makalis po ang alas 7 ng pagkaaga ang oras sa Tudsayno kang Naga College Foundation. Home of the Champions. Sa iba pambarata sa lado lokal, kung anong pa report tali sa Idol News FM. Sa 51 anyos na lalaki arestado sa siyudad kan Legazpi. Aramon ta kung taano sa detalles sa kan report ni Idol June Arganda. Nasa kami na ng Legazpi City Police Station ang wanted person na si Bernardo Nasol Rinumero, 51 anyos, residente ng Barangay Buraguis, Legazpi City. Ang naturang persona inaresto ng Legazpi PNP dako alas 10:30 ng umaga ng Agosto 24, 2020 sa Barangay Buraguis, Legazpi City sa bisa ng warrant of arrest sa ilalim ng criminal case number 15415 sa paglabag sa Section 77 ng Presidential Decree 705 as amended by Executive Order 277 Series of 1987 and renumbered by 7 RA 7161 with recommended bail fixed at 24,000. At yan ang putok na balita mula dito sa Legazpi City. Ito si Idol June Arganda sa mas binigakatiwalaan ng Pilan, 89.1 Idol News FM Legazpi sa Bicol, Idol. Para man po sa business news, aramon ta po ang report ni Halit sa DTI Camarines Sur. Nagalat pa maning kumpirmasyon ng DTI manunugod man sa abiso na pwede na ang hasta 75% capacity sa mga salon as in barbershop as in beauty shop kanakod pa man ka nagpapadagos na COVID-19 pandemya. Sigun pa man ki Sir Jake Ablan nakapagtaraman kan DTI Kamsur sinaysay kaini na mas kaigwanan abiso manunugod digdi mas marhay man subuot na igwanin kasuratan sigun pa man digdi daiman giraray mabago ang operasyon kan mga salon as in barbershop, as in beauty shop. In kaso itugot naman ang hasta 75% capacity digdi. Mientras tanto tinaon man doon ni Ablan ang importansya kan mga health and safety protocols. Siring na sanakan pagsulot ng face mask, face shield, pagkakaigwan ng alcohol as in mga sanitizer. Siring man ang pag-check kan temperatura kan mga customer na naglalaog sa mga establishmento as in sa mga beauty shop, as in sa salon, barbershop digdi sa Bicol Region. Ang oras sa bilog ng Pilipinas, 5 minutos po makalihis ang alas 7 nin aga. Para po sa satuyang beauty tips, dako lang dahilan kung taano maitom ang kilikili. Inot, ang taong may diabetes, pwedeng mag-itom ang kilikili. Bulungon ang diabetes para mabawasan ang pag-itom kaini. Ang panduwa, pwedeng namana ini sa magurang. May mga tao na maitom ang kulay, kang kublit, pati ang kilikili. Ang pantulo, ang sobrang pagkuskus kang kilikili as in paggamit kang nakakairitang deodorant, ang pwede magpaitom kang kilikili. As in ang pang-apat, ang sobrang pagbunot o pag-ahit kang buhok sa kilikili, pwedeng maging dahilan kang impeksyon as in pigsa. Ninhuli igdi, nagkakaigwanin bukol ang kilikili. Ang panlima, iwasan magsulot ng sobrang piot na bado. Nagkikiskis kaya ang bado sa kilikili. As in ang pang-ano, magpaniwang. Pagdakula ang braso,
magagasgas asin may ipit man ang kublit kang kilikili. Sigon sa dermatologist, ang mga tips na ini iyo ang napatunayan na paagi para magpaputi kang kilikili. Pwede magamit ning gentle cleanser asin tuwalya asin luway-luway ining kuskuson para mahali ang dead skin cells o matagas na kublit. Dahil pagpasobrahan ng pagkuskos kasi baka lalo ining mangitom. Pwedeng magamit ning moisturizer asin oil para maglumoy ang kublit. Sigon sa dermatologist, pwede man gamito ng honey para panlinig kan kilikili. Pero mag-ingat sa paggamit kang kalamansi asin lemon dahil pwede ining makalugad sa kublit pag nasobrahan. May mga nire-reseta ang doktor na cream na ang apod ay retena na pwedeng magpaputi kan kublit asin magkonsulta sa doktor. Sa mga department store man po, pwede magbakal ng alcohol-free deodorant. Igwa man po kita mga home remedies na posibleng makatabang. Enot po, baking soda, paghaluon ang baking soda asin dikit na tubig, asin ipahid ini sa kilikili. Asin ang pipino, pugaon ang pipino, asin ilaag sa kilikili, asin pabayaan mo na ininin kabangang oras. Pwede man pong gamiton ang lemon or kalamansi. Ihalo ang katas kaini sa 2 kutsarang tubig para mabawasan ang pagiging matapang or acidic kaini. Pabayaan mo na ning 10 hanggang 15 minuto asin banlawan. Gibuhon ini 2 beses kada semana. Pwede din pong gamiton ang coconut oil, igwa ining vitamin E, imasahe ini sa kilikili, pabayaan mo na ng 10 hanggang 15 minuto, banlawan ng tubig asin mild soap. Gibuhon ini 2 beses sa maghapon. Sa iba pang mga pagbabareta digdi sa One Media TV 48 Naga, sa human interest po, pinabakal ni Yigzel Sebastian ang sa iyang Hall of Armor Ironman sa kantidad man na 1.4 million. May nakalaan kaya dadigding dakulang kantidad sa nakantaban sa iya na ipabakal man ang mga naunang bita ng dakulang kantidad ng mga koleksyon niya. Sa Facebook post man kan toy collector asin curator na si Yigzel, sinaysay man kaini na negotiable pa aman ang presyo ng mga naunang bita ng mga koleksyon. Ang mga Ironman mark, umabot man na 1 to 7. As in, good as new pa da ini. Display pa lang sa indong harong o koleksyon. Ang nakakatabang sa buot sa iya, magpabakal, o ang makakatabang sa iya sa pagpabakal, igwama siyang itatao. As in, nakaka-receive man ng 40,000. Kapag ikaw man nakapabakal, referral, 40,000 sa imo. Basta sabiyon lang ang ngaran ni Yigzel. Bukod pa man sa pagiging TV as in internet personality, may toy museum pa ini sa Las Peñas si Yigzel. As in, sa iba pa man na pagbabareta, pinangangambahan na ngunyan o pinangangambahan ang mga natrap sa tinatayang nasa 70 katao sa gumuho nin sarong apartment building sa Western India. Sigud man yan sa mga autoridad sa India, igwaman daang nasa 47 na tigpapaarkila na kwarto sa naunang bita ng 5 palapag na establishmento sa banwaan man kan mahad sa India. Nasa 15 naman ang naisalbar asin na idagdag pa sa hospital ang iba para man mataunan manin na pangenot na lunas mantang nagpapadagos pa man ang rescue operation sa nasambitan ng lugar sa nasabing aksidente. Asin sa ngunyan, padagos pa man giraray ang investigasyon kung ano man da ang naging kausa kan pagguho. Ang oras sa intirong Pilipinas, igwa na kitang 12 minutos na makalis ang 7 nin pagkaaga. Ang oras na inihatod sa Indok ang Unique Clothing located at Caloocan City, owned and managed by Mr. Bernard Doron. For inquiries, pwedeng apudan ang numerong 0938-8425-728. As in, sa lado man kan karawat, kaarawan o birthday kan naggada na si Kobe Bryant, kigirumdom. Nagtao man ni pagpupugay ang mga mahal sa buhay as in mga basketball fans ni Kobe Bryant sa celebral kan ika-42 na kumpleanyo ni Kobe Bryant. Sa sarong Instagram post, nagtaunin tribute si Vanessa Bryant sa saindang yumaong agum kung sain ibinuyag man kaini ang sa iyang pagpadangat asing pagkamuot sa iyang yumaong agum. Sa balyuman na subuot, binukasan man ang mga moral nagtaunin parangal sa yumaong Los
Angeles Lakers star tanganing girumdumon man ang kontribusyon kaini sa NBA. Para man po sa satuyang health news, aram ta na masusustansya ang mga gulay, pero aram ba nindo na ang broccoli as in cauliflower ang pigsasabi kan mga eksperto na pinakamasustansyang gulay. Sigon sa US Department of Agriculture, ang broccoli ay mas mayaman sa vitamin C kumpara sa orange. Kasing dakol ang calcium kang broccoli ang sarong basong gatas. Ang mga sanga kang broccoli ay may tulong dobleng fiber kumpara sa wheat bread. Ini ang nagkakapirang helang na pwedeng matabangan kang broccoli as in cauliflower. Para sa mga babae, ang broccoli igwang chemical na sulforaphane na makakatabang para maiwasan ang cancer. Pigpupugulan ka ini ang sarong estrogen metabolite na igwang koneksyon sa breast cancer. Igwaman ang broccoli nin folic acid na kaipuhan sa sinapupunan kan sarong ina. Igwa ining calcium na makakatabang na maiwasan ang osteoporosis. Laban din ini sa cancer. Ang sulforaphane ang nagpapadakol kan sarong cells na kung apo doon ay helper T cells. Pigtatabangan ka ini ang atay na halion ang ati na nalalanghap hali sa aso, kan sigarilyo, sasakyan, asin sa mga bulong, asin arak na pigiinom. And para din ini sa kolesterol. Ang broccoli igwaning fiber na makakatabang sa pagbaba kang kolesterol sa satong dugo asin nakakalinig ini sa satuyang bituka. Pwede din po ining pampaniwang. Dai nakakataba ang mga gulay kumpara sa karne asin mahahamis na pagkakan. Pampakusog din inining hawak. Dakol ining antioxidants na panlaban sa mga helang. Maliban sa mga helang na nabanggit, ang pagkakankang broccoli as in cauliflower may magayon din na benepisyo sa hilang na Alzheimer's disease, diabetes, hilang sa puso as in arthritis. Sa iba pa mga bareta, sa lado lokal, hali sa report, dyan sa Idol FM. Kung anong tapo ang bareta, in comment, Barangay Captain, arestado sa Libon Albay. Ang bilog na detalye sa aramunta kay Idol Robert Reynoso. Inaresto ng pinagsanib na person ng First Albay Provincial Mobile Force Company, Regional Mobile Force Bicol, PIU Albay PPO, at ng Libon MPS personnel ang akusadong si Arturo Madronero Paison, 55 anyos, isang incumbent barangay captain ng barangay Mulos-Mulos, Libon Albay. Araw ng linggo, dako alas 10:30 ng umaga sa sentro poblasyon ng barangay Sound 3 ng parehong bayan. At sa bisa ng warrant of arrest para sa paglabag sa Presidential Decree 1829 na may rekomendadong piyansa na 36,000 piso. Sinasabi na sa kusodya na ngayon ng Libon MPS ang akusado para sa kinakarap nitong kaso. At yan ang putok na balita mula sa bayan ng Libon Albay, Idol Robert Reynoso para sa pinagkakatiwalaang himpilan, 89.1 Idol News FM Ligaspi sa Bicol Idol. Ninhuli ta daita aram ang mga pwedeng mangyari asin daita makontrol. Marurumduman na nagdakula ang aktor kay bahan ang sa iyang ina asin lola. So today's day, we are bringing to the hospital. The procedure is called they have to I guess we found cancer window.
Ano naman kasi? Kasi eventually, until bilog na Pilipinas, sigwa na kitang 18 minutos na makalisan na 7 nin pagkaaga. Ang oras na hatod sa Indokan Tistingon Food House, located at Jolly Neighbor, Urbanpur, Santa Cruz, Naga City. Haranip po yan sa Barangay Hall kang Abelia. Owned and managed by Mr. TJ. For inquiries or reservation, pwedeng apudan o mag-text sa numerong 0918-499-0435. Asin sa kamugtakan man kan panahon, aramon taman niya to ang pinakahuring update hali sa Pag-asa DOST. Magandang umaga, alamin po natin ang maging lagi ng panahon ngayong Wednesday, August 26, 2020 at sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan, meron po tayong minomonitor na low pressure area 915 kilometers east ng Giwan, Eastern Samar. At sa ngayon, wala pa naman po itong direktang epekto sa alimang bahagi ng bansa. Pero sa susunod na mga araw, posible ito magdala ng mga pagpaulan dyan sa eastern section ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Posible rin po ito mag-develop into a tropical depression within the next 5 to 7 days. Kaya umantabay po tayo sa mga updates na ilalabas ng Pag-asa. Samantala, yung southwest monsoon o yung habagat ay patuloy na nagdadala ng mga pagpaulan dyan sa northern Luzon. Kaya within 24 hours, makakaranas pa rin po ng makulimlim na panahon, and then may mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog dyan sa may Batanes at Babuyan kasama po yung Ilocos provinces. Pero dito sa Metro Manila at yung nalalabing bahagi ng bansa, magandang panahon pa rin po yung mararanasan natin. Bahagi maulap hanggang sa maulap yung mga kalangitan. And then isolated rain showers pa rin, asahan natin yan lalo na paghapon at gabi. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila, around 26 to 33 degrees Celsius. Sa Baguio, 16 to 23. Lawag ay mula 24 to 31 degrees Celsius. Tugigaraw, 25 to 34 degrees Celsius. Legazpi, 27 to 34. Puerto Princesa ay mula 26 to 32 degrees Celsius. Para naman po sa Visayas at Mindanao, makakaranas pa rin po ng magandang panahon. Bahagyang maulap hanggang sa maulap yung mga kalangitan, and then isolated rain showers. Yung mga panandali, ang mga pag-ulan lamang, expect po natin yan lalo na paghapon at gabi. Sa Iloilo ay mula 25 to 33 degrees Celsius ang maging agwat ng temperatura. Cebu 26 to 33. Tacloban ay mula 27 to 33 degrees Celsius. Zamboanga ay mula 24 to 34 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius. Diyan naman sa may Davao, around 27 to 33 degrees Celsius. Para naman sa kondisyon ng ating baybaying dagat, nakataas ho yung gale warning dyan sa may Batanes at Babuyan Group of Islands. So, kaya yung mga kababayan po nating mangisda o yung may maliit sa sakyang pandagat, pinagbabawal po yung paglaot dyan dahil sa magiging maalon hanggang sa napakaalon yung sea condition. And within the next 3 days dito po sa Metro Manila, magandang panahon pa rin po yung mararanasan natin. Bahagyang maulap hanggang sa maulap yung mga kalangitan, and then isolated rain showers lamang po yung inaasahan natin mga pagulan. 26 to 33 degrees Celsius yung maging agwat ng temperatura. Sa Baguio, ganun din po magandang panahon within the next 3 days. 16 to 25 degrees Celsius yung maging agwat ng temperatura. Legazpi, posible po sa pagdating ng Sabado, makaranas po sila ng mga pagpaulan dala po ng trough ng low pressure area. 26 to 34 degrees Celsius yung maging agwat ng temperatura. Metro Cebu, for the next 3 days, magandang panahon pa rin po yung mararanasan. 25 to 33 degrees Celsius yung maging agwat ng temperatura. Cebu po, makakaranas sila ng mga pagpaulan possible by tomorrow until Friday, and then pagdating po ng Saturday, improving weather na po. 25 to 32 degrees Celsius maging agwat ng temperatura.
Ang araw ho natin ay sisikat mamayang 5:44 AM at lulubog ito mamayang 6:12 PM. Yan po muna ang latest sa weather forecasting section. Ezra Bulkirin, magandang umaga po. Agos na magantabay, digdi sa One Media TV48 Naga sa iba pang mga bareta sa lado lokal asin iba pa. Asin abangan ang mga detalles kan mga bareta danyos kag lindol sa mga eskwelahan sa Bicol uminabot na nin 280 milyones. Joint Task Force Bicolandia pigkondinar ang nangyaring pambobomba sa Hulusulu. 5 million. Kaligtasan man kan mga atleta mas importante kisa anuman na medalya sigud man yam sa PSC. And sa showbiz, dating aktor na si Arios Torres Jr. nagtalikod na sa kinaban sa edad na 63. Kami po ang sa inyong nakaibanan. Ako po si Mark Mendoza. And sa pangaran po kan sa tuyang pag-iribas in the RJ Ribidorial, Tin Dilara, Alex Rubio, asin Enzo Sena, liwat sa aga ang tabayanan po nindo ang programang Aramunta. Masunod na po ang programang News Force Bicol, kaibanan po si Adonis Aguilar Jr. Paretang napapanahon, tutukaron, mga isyong sisimbagon, programang bayong kinikilingan, serbisyo publikong paaasahan, kasurog, malalaoman, asin maaasahan, ano man na oras, daing takot, Aramunta, Aramunta! Maiiwasan ng COVID-19 sa pagiging malinis sa katawan at paligid. Sundin ang mga payong ito. Regular na paglilinis ng kamay gamit ang sabon at tubig, alcohol o hand sanitizer. Iwasan ang paghawak ng mata, ilong at bibig. Takpan ang bibig at ilong gamit ang upper sleeve o elbow o gumamit ng tissue kung uubo o babahin. Umiwas sa malapitang pakikipagsalamuha at palakasin ang resistensya. Labanan ng virus, pigilan ang pagkalat, tuksain ang COVID-19. Isang paalala mula sa PIA at ng himpilang ito.